Phaj ej no tab tom lawj tus phaj ej no. Tus phaj ej no tus tub yuav nyab ces tus phaj ej no ua laj lawm. Ces tus no ces tab tom hlais tawv nyuj yuav ua laj na. Yuav tau ua txiv tsis ua ib ntsis ces hnub nyab thiab tub los tsis pub txiv nyob hauv tsev. Ntshai ib yam nkaus. Nyab cov xub los ko ces nkawd ua laj xwb los? Ua caij no peb muaj muaj txuj lom ces peb ua txuj lom ntau. Txuj lom ntau kawg. Ua caij no mas muaj txuj lom. Tom nej taub dej rau thiab qab los ua li na, taub dej muaj phauv mus ntawd na. Taub dej no na, taub dej no yog taub dej special one tshaj plaws. Kuv tus dab laug nkawd mus ce puag pem dab tsi, pem roob los na. Taub dej no dab laug lawv thauj 28 xuab moos tsav tsheb los no na. Xyov nyob lub zos twg tsis paub li, tab sis 28 xuab moos. Mam li nug tus nam no, dab laug dab Vam Tsab nkawd thauj los. Nej leej twg xav hluas ces kav tsij tuaj haus thiab los hluas li kuv. Dab Vam Tsab lawv twb haus ntau zaus no lawv pauv tag li lawm. Hluas muaj zog na, taub dej no na. Lawv ev puag nram ub los qhov twg li 28 xuab moos ne. Nej haus ib khob ob khob me me xwb ces nej hluas hluas thiab zoo nkauj zoo nraug tuaj ne. Thiab nej muaj muaj mob tes mob taw mob duav mob taub hau mob phab nyaj ces nej haus ces zoo no na. Nej twg twg xav haus ces nug na. Dab laug lawv pom qhov chaw nyob no na. Nej txawm nug los nej ce tsis laib, nce roob zeb roob tsuas mus tuaj. Nyob siab siab puag saum Ntxawm thiab tsov Nuj Nplhaib lawv cov pob tsuas xwb no na. Nyab, nej pom lub pas ne puas yog? Nyab, nej twb mus txog zog nej tsis da los? No no los mus txog ntawd ces raus kiag li las. Raus kiag mas los los. Qhuas ub zoo kawg thiab lauj. Dej kub tom. Kuv muaj ib niag maum li tau muaj tsis mob kuv raus tas zoo thiab. Tuaj na, nej leej twg nyob ze ces kav tsij tuaj nrog peb noj nqaij os. Es hnub no Tub Pov yuav nyab ces peb tseem tab tom ua nqaij no tos nyab thiab tub. Lawv tseem tsis tau los, lawv tseem nyob pem niam tais txiv tsev. Es qhov no ces yog peb yuav ua ib co laj nyoos thiab laj siav. Laj nyoos laj siav ne. Es nws tais mas twb hais rau Pov nkawd tias lub vij no los tais mas nkawd yeej yuav tuaj no ne. Es nkawd twb tsis qhia, hnub yaum yaum wb mas kuv twb tsis nug tias mus thaum twg, nkawd tsuas tias mus lub hli no xwb. Laj nyoos, laj nyoos. Nej kuv xa kuv qhov, qhov xa lab xus yog kuv qhov YouTube na, Ntxoov Hwj. Kuv xa kuv qhov YouTube tuaj koj thiab koj puas mus nyem saib na ha. Kuv sau tso li ntawd na. Ib ntsis tau laj peb mam li saib dua na. Tus npau daim no mas ob laj, tus npau daim no mas ob laj qab kawg tus npau daim no.